بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахьчу АллахӀ Дала рузба къобал дойла, сийлахьчу АллахӀ Дала массо а диканехь садойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ша вовзар лойла вайна. Хьакъ ма ду Ша цхьаъ винчарах дойла вай Дала. Цул тӀаьхьа вай охьадогӀуш, вай са дийцар тӀехь охьадогӀуш дара вай. ТӀаьххьара вай дийцира, оцу паччахьо, ша Дела ву бохуш хила волуш волу, оцу паччахьо хӀара кӀант шега хьаваккха, и Ӏехаво вартар. Ахь иштта дарбанаш до ахь, массо а болх бо ахь, хьо шеца ву ала, шен накъост ву ала, ша Ӏамадайтина ала хьайна. Али, шен накъост хилахь, новкъа Ӏовзам хир бац хьуна дӀаса аьлчи, оцу кӀанта ша вац дарба деш верг, дарба деш верг Дела ву. Шен тӀаьхьалайш карахула ву а, дарба деш верг Дела ву, ша, дарба деш верг ша вац. Ша а лелош дерг бозбанчалла а дац. Ша кхайкхош дерг а, ша дуьйцург Дела цхьаъ вар ду. Нийса хила болуш болу некъ бу, боху цо. الداعي الصادق, бакъволуш волу, Делан дин дӀахьехош хила волуш верг, لا يحتمل منه غير الوضوح والبيان. Цуьнгара, цуьнга хила дезаш дерг хӀун ду? ШолгӀаниг хила йиш йоцуш. Иза дер ду, дош дерг, къегина дерг гучудаккхар. ХӀунда аьлча цуьнгара хьаоьцуш ю бакъо, цуьнан къамелах хьаоьцуш ду нийса дерг, харц дерг, хьанал дерг, хьарам дерг, массо а хӀума а цуьнан къамелаца довзуш долу дела. ЧӀогӀа коьрта ду, нахана дин дӀадуьйш хила волуш верг цхьана а агӀор дехьа а, сехьа а ца тийжаш, дуьненан маслахьаташ а ца лоьхуш, дош долу хӀуманна тӀехь, бакъонна тӀехь собаре а хилла, бакъдерг дӀа а олуш, шена цунах маслахьат хилахь, ца хилахь, тӀаккха хьалхе хилахь, тӀехье хилахь, беда йоцуш, Делаца йолуш йолу юкъаметтиг ларъеш, дош дерг дӀаалар. Цул тӀаьхьа и кӀант тӀаккха везиро и кӀант вуьйцу, юха и кӀант хьавалаво, юха и рахӀиб хьавалаво, тӀаккха и рахӀиб, иза рахӀиб, فأخذه فلم يزل يعذبه حتى دل على الراهب. И кӀант хьавалийна. И кӀант хьавалийначу хенахь иза дегӀа даккхий Ӏазапаш делла, са а ца тохаделла, цо и рахӀиб вуьйцу-кх. Хьалха элира вай, дегӀа Ӏазап сов а даьлла, кхин оцу лазаршна са а ца деттаделла, цо цхьаъ аьллехь, оцунна Дала ницкъ кхаьчнарг бен цхьана а дегӀана тӀедуьллуш дац, цигахь цуьнан билла бехк бац аьлла. ХӀунда аьлча дегӀа лазар и хала долу дела. ТӀаккха оцу рахӀибе элира, хьавалийна кхин а рахӀиб: ارجع عن دينك, хӀай рахӀиб, хьайн динах юхавала, нагахь санна хьо юха ца валахь, тӀаккха вуьйш шаьш хьо боху, тӀаккха хьавалийна иза. Цуьнан охьа а велина, шайн цхьа стаг вуьйш къизаллаш йолуш, шайн цхьацца адам хьийзош, шайн цхьацца белхаш дара церан. Охьа а вуьллий, уггар йоккха къизалла ялош дерг стаг вуьйцу шайнахьа, цуьнан коьрта тӀе херх а буьллий, и херх дӀа а, са а хьокхуш, корта охьабоккхуш, и цхьа къизалла яра церан стаг вуьйцу шайнахьа. Иштта охьа а велина, цуьнан коьрта тӀе, цуьнан лаггехьа и херх охьа а биллина, нагахь санна хӀинца хьо хьайн динах юха ца валахь, хӀара корта херх хьокхуш охьабоккху хьан аьлла, оцу хьоле вахана-кх хӀинца и рахӀиб. Аллаху акбар, бакъала бакъ долуш, чӀогӀа боккха боху бу царна тӀе Ӏоттабелла, хаза нехан санна Дала чӀогӀа зийна иза. ТӀаккха и шен динах юха а ца волу, и динах юха ца ваьлча, цара оцу рахӀибан корта схьабоккху-кх. فإن قيل وكيف تحمل هؤلاء؟ ТӀаккха дуьххьарле везиро а шен динах юха ца волуш ша вейти. ХӀинца рахӀибо а керстаналле ца волуш, шен динах юха ца волуш рахӀибо ша вейти-кх, шинне корта баьккхи. Уьццул и къизалла хаза хала долу и Ӏазап муха лайна, собар муха деана те церан, аьлла долу хаттар даьлча, цуьнан жоп хӀун ду хьуна? وهكذا التوحيد. Иштта ду хьуна Дела цхьаъ вар. Дела цхьаъ варна тӀехь нисвелларг, цуьнгахь иштта ницкъ хуьлу хьуна, цуьнгахь иштта собар хуьлу хьуна. ХӀунда аьлча جليس الملك, дуьххьара кхара вийна хила волуш волу эца паччахьан, цуьнан везир, уггар цуьнан уллехь волуш волу накъост. Шен замангахь ХӀокхо хӀинццехь дин дийцина, хӀинца Дела цхьаъ вар тӀехь нисвелла хила волуш волу. Хан тӀекхаччалца хӀара дуьне дууш, молуш, шен деза-дезаг дууш, массо а дуьненан бахам, хьалхе, массо а хӀума долуш волу. Эцу кӀезиг йолуш йолу меттигехь АллахӀ Дала нисвина, хьал хийцина кхецан. Цо муха собар дира? Дела дира цо собар, баккъала и Дела цхьаъ вар, ла илаха иллаллах бохуш хила долу, оцу тоьшаллин тӀехь хьакъ ма-дду и нисвеллера, и Дела цхьаъ варна тӀехь чӀагӀвеллера, цундела Дала цуьнан ницкъ кхачийтира, шен тӀехь дӀакхалха ницкъ кхачийтира цунна. Цундела Дела цхьаъ варна тӀехь нисвелла хила волуш волниг, иза атта галволуш вац иза, хӀунда аьлча цуьнан юкъаметтиг, цуьнан гергарло а Делаца долу дела. الأخذ بالعزم يتوجب أحيانا. Цхьа йолу меттигашкахь уггар цхьа генара бох тӀелаца безаш хуьлу. ХӀунда аьлча, إن لله رجالا أقوياء بإيمان, баккъала Дела церан ийманаш даккхий хиларна, чӀогӀа къонахой бу Дела, кху лаьтта букъ тӀехь даиманна хилла бу уьш. فمهما عذبوا لا يرجعون عن دينهم. Шайн мел дукха Ӏазап делча а, шайн динах юхабовлуш бац уьш. Юха ца бовлуш, ولا يردون الطغاة بكلمة فيها ضعف أو كفر. Я шаьш хьийзош хила болуш болу зуламхойшна, царна хьалха жима охьатаьӀна а, дес охьатаьӀна а, акха юха ца бовлуш. ХӀунда аьлча уьш Дала шайн ницкъ белла, шайна ийманаш делла, даккхий ийманаш долуш къонахой уьш болу дела. Дала Къуръан чохь ма-аллара: وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. Дала иштта шен бош болу цхьа лайш хьестош боху, ма дукха хийлаза хӀора пайхамарца тӀемаш беш, бакъо къуьйсуш, кестналле, ширкалле дуьхьал тӀемаш беш, ма дукха къонахой дӀабахана боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Царна тӀе халонаш Ӏиттаелира хьуна. Царна тӀе яккхий халонаш Ӏиттира хьуна, чӀогӀа зийра хьуна ша уьш, амма шен некъа тӀехь, ша реза вахарш хила болуш, ша схьалаьцна хила болуш болу некъа тӀехь, уьш гӀел ца белира хьуна, уьш боха а ца боьхира хьуна, я мостагӀчунна хьалха охьа а ца таьӀара хьуна уьш боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Иштта бош болу сабиринаш, иштта собаренца, собарца, бакъонна тӀехь чекхбевлларш дукха безаш ву ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала. مع أن الله رخص للمؤمن أن ينطق بالكفر إذا أكره عليه. Делахь а, массерий бац шен са юкъа а диллина, ша вейтина а бакъонна тӀехь чекхвала, цундела Дала магийна иза, иштта чекхвала, амма нагахь санна даг чохь хьан ийман хьан везна а волуш, маттаца хьоьга цхьаъ ала багӀахь, хьайна и дегӀан Ӏазап ла ца лахь, хьайн ницкъ бинехь, маттаца цара олург а, бохург а аьлла, кӀелхьарвала Дала магадина бусалба стагана. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху: من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. Куфралла дина хила болуш болу шайн ийманал тӀехь, церан дакъазалла юьйцу сийлахьчу АллахӀ Дала, шайна и куфралла де аьлла, маттаца ала аьлла, шайн ницкъаш бинарш боцурш аьлла, Дала уьш юкъара хьабоху. Церан дегнаш Дела цхьаъ варна тӀехь долуш, уьш шайн динах бухабевлла а болуш, шайн даг чохь дуьззина ийман долуш, маттаца шаьш цхьаъ ала дезарна, шайн дегӀан Ӏазап даларна, шайн тӀехь къизалла яларна маттаца цхьаъ аьлларш боцурш. Царна маттаца хӀуъа аьллехь а, Дала царна бехказло йина. Муха хета шу тӀаккха? ولكن, делахь, من شرح بالكفر صدرا, амма шен даг чохь тӀехь ша маттаца олуш дерг, шен даг царна нагахь санна цо дӀааьллехь и куфралла, тӀаккха амма царна шен гергахь оьгӀазло ю, доккха Ӏазап ду боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела хьайна, тӀаккха, хьан ницкъ ца кхочуш долчу хӀумангахь, тӀаккха хьайна ницкъ бинехь, керстанах хьо хьийзош валахь, хьо бале лаьцна валахь, маттаца цхьаъ аьлча хьо вуьтуш валахь, и маттаца ала магай, хьайн са кӀелахь даккха магийна хьуна. Амма маттаций а цара аьлларг ца олуш, до конца чекхвалар, иза цхьа Дала ша хаьржина хила болуш болу къонахошкахь бен ницкъ кхочур боцуш болх бу иза. Цундела и болх хьаэца, и царгахь бу и ницкъ. Амма хьоьгахь, соьгахь и ницкъ бацахь, маттаца нагахь санна цара цхьаъ ала бохуш хьо хьийзош валахь, Дала некъ белла вайна. Амма даг чохь шен ийман лардан деза. والله ليتمن الله هذا الأمر. ТӀаккха вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай Дела вара, хӀара вай дӀакхайкхош хила болуш болу хӀара некъ, хӀара Дела цхьаъ вар некъ, Дала кхочуш бийр ма бу иза. аьлла цо. ХӀара дийцар ша дерриге дийцар дӀадоладалар, хӀинца вай охьадуьйцур долуш долу хӀокху бахьана тӀера ду. И хӀун ду? Хаббаб, Араттан кӀант Хаббаб боху, Дела реза хуьлда цунна: «شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم». Делан элча дӀатевжина Ӏаш вара, цхьана хӀуманна тӀе а тевжина Ӏаш, оцу КаӀбатангахь, оцу КаӀбай гонахьа цхьа ӀуьндагӀехь шаьш тевжина Ӏаш долуш, хевшина Ӏаш долуш, Делан элча жимма агӀор дӀатевжина а вара, шаьш элира боху элчанега: «ХӀай Делан элча, Делера орца дехахьа вайна, Делера толам бехахьа вайна, ницкъ бехахьа вайна, хӀокху керста наха ма ницкъ бина вайга, ма ницкъ бац вайгахь, вайна толам ло алий дехахьа Деле», элира. И меттехь пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъдолуш, шул хьалха дӀадахана хилла долуш долу умматашкахь цхьа къонахой бара шуна аьлла. Уьза шайн динах юха ца бовлуша, царна лаьттах Ӏорнаш дагӀара, юха уьш эцу Ӏорнаш чу а бухкий лаггалца. Юха царна херх бахьий, церан корта тӀе херх буьллий, церан лаггашка херх буьллий, цаьрга алара: «Шу шайн динах духа довла, ца довлахь, кортош хьабоху шу», олий. Уьш шайн динах буха ца бовлуша, цара шайн кортош схьадахийтара. «Валлахи, — элира цо, — ла ютимманна Аллаху хазал амр, Дела вазаллора аьлла, Дела чӀагӀо йо ша, Дала хӀара Дела цхьаъ варан некъ, хӀара исламан некъ вайна дӀакхайкхош болу, хӀара буьззина кхочуш бийр ма бу Дала. ХӀара буьззина кхочуш бийр ма бу хьуна, хьатта ясира ракиб мин СанӀа ила Хьадрамавт». СанӀа бохучу меттигера Хьадрамавте кхаччалц гена некъ бу иза, оцциге а стаг ша ара а ваьлла, цхьана а дех кӀира а ца кхоьруш, дӀа а воьдуш, схьа а вогӀуш, АллахӀ Дела воцчух ша кхера кхин хьажа а йоцуш, хӀунда аьлча цхьа а тӀелаттарг вац, я хьуна зулам дийр долуш нах бац, массо а нах Далла муьтӀахь хиларна тӀехь нисбелла бу бохург ду иза. Иштта и бохха хир болуш бу шуна, делахь шу сиха ду-кх шу, сиха ло шу, жима собаре хила аьлла, вайн элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта тӀера охьадеана дийцар дара хӀара. ТӀаккха вайн элчано цаьрга дуьйцу, дӀадахана замангахьа и хилла волуш волу и рахӀиб вуьйцу, и жима кӀант вуьйцу, уьш дӀакхалхар дуьйцу, и бохха буьйцу, хӀунда аьлча Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашна Ӏамош ву собаре хилар. Собаре хиллачул тӀаьхьа, цкъа зийначул тӀаьхьа Дала зезаш адам буьтуш дац, бусалба нах буьтуш бац. Цундела зийначул тӀаьхьа бен вайн толам хир бац, собаре хила боху вайн элчано цаьрга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. РахӀиб вий тӀаккха. ХӀинца тӀаьххьара виснарг хӀара кӀант ву. И кӀант хьавалаво тӀаккха. И кӀант хьавалаво, юха цул тӀаьхьа и кӀант вийр йиш яц, хӀунда аьлча вийча нахана дукха везаш ву иза, чӀогӀа беркате стаг ву, Дела беркате стаг ву бохуш, гӀараваьлла ма ву, дукха нахана дарбанаш дина, дукха нахана аккха цамгарш дӀаяьхна, нахана дукха везаш ву и кӀант хӀинца а. Цундела и вийча адам дуьхьал дер долу дела, аккха эцна ша Дела ву бохуш волу эцу паччахьо ямартло лелайо тӀаккха. Цо боху, шен цхьа накъостий хьа а гулбай, цуьнан царний дӀо шен уггар лакха лам тӀе хьала а ваккхий, эцу лам тӀе нагахь санна шен ша бохуш долчу хӀуманах юхавалахь, иза Ӏадвитар ву аша, юха ца валахь, эцу лома тӀера чу кхуссур ву аша олий. ТӀаккха иза оьций, цуьнан эскар хьаладоьду. ТӀаккха цул тӀаьхьа и ша чукхосса, эцу буьххье хьалабевлла болчу хенахь, эцу кӀанта доӀа доккху: «اللهم اكفنيهم بما شئت». Я АллахӀ, хьайн луъу бахьана хӀоттай, я хӀокху наха кӀелхьарваккхахь со, хӀокху зуламхоша кӀелхьарваккхахь со, олий, цо доӀа до, и лам бегабо, и лам бегийча, уьш охьаоьгу, хӀара кӀант кӀелхьарволу. ХӀара кӀант юха воллой, эцу паччахьна юха тӀе а воху. Юха эцу паччахьо олу тӀаккха: «Ва хьоьца бу хьан накъосташ хӀун дина?» «Дала кӀелхьарваьккхира со царах, Дала хӀаллакбира уьш». ТӀаккха юха кхин эскар хьа а гулдина, кхин цхьа группа хьа а гулъей, цо цаьрга, эцу паччахьо иза хӀордкеман тӀе а воккхий, уггар къорга меттиге дӀа а вига, шен динах юхавалахь, хьавалаве, юха ца валахь, хӀорда чу кхосса олий, юха шозлагӀа вуьгуьйту иза. Шен цхьа эскаре. Вай хьалха дийцина хьадис. Дийцина ду, дийцина далаш цхьацца чугӀар хьадала дийш хуьлу вай. ТӀаккха эцу хӀорда юккъе а боьлхий, цара олу: «Хьайн динах юхаволий хьо?» олий. Ца олу. КӀант юхавер волуш ма вац. ТӀаккха цара хӀордкеман чу кхосса гӀерташ уьш болуша, Дала и хӀорда карзахбоккхий, эгга тулгӀенаш массо а меттахйоккхий, и хӀордкема бегге чу оьгу, хӀара кӀант кӀелхьарволий, юха а паччахьна тӀе хьавоккхура. ТӀаккха эцу паччахьо юха а цецволий, дин эскар ма ду дахийтинарг хӀунда царна. Уьш берриге чу эгна, хӀара кӀелхьарваьлла, шозлагӀа хьавеана. «Стенгахь бу хьан накъостий?» аьлча, «Дала хӀаллакбина уьш. Дала кӀелхьарваьккхина ша цаьрца царна». Боккха боху бу иза, буй. Аллаху аль-Кафи. Цундела Цунах долу вайна хьехам хӀун бу аьлча, хьо ларвина верг, хьуна кхачон йина верг АллахӀ ву. АллахӀ Делаца йолуш йолу юкъаметтиг хьан дика хилчахьана, хьуна кхин цхьа хӀума оьшуш дац. الكافي هو الله وحده. Кхачо еш верг иза АллахӀ цхьаъ ву хьуна. والقادر على كل شيء هو الله وحده. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг иза цхьаъ волу Дела ву хьуна. والمعز هو الله وحده. Толош верг, стаг сийлахь веш верг и АллахӀ Дела цхьаъ ву хьуна. والمذل هو الله وحده. Цхьаъ охьахаош верг, охьатаӀош верг и АллахӀ Дела цхьаъ ву хьуна. والمتصرف هو الله وحده. Хьан берриге белхаш лелош верг и цхьаъ хила волуш ву АллахӀ Дела ву хьуна. والمهيمن هو الله وحده. Массо а хӀуманна тӀе а хӀоьттина, хӀоранна шена-шена тӀе а хӀоьттина, вай лелочуьнга тергал беш хила веш верг и АллахӀ Дела цхьаъ ву хьуна. من تعلق به هداه. Иштта волуш волу оцу АллахӀ Делах тасавелларг, АллахӀ Дала и нисвийр ву хьуна. ومن توكل عليه كفاه. Цуьнан цхьаьна тӀе болх бина хила волуш волчу АллахӀ Дала и тесна а вуьтур вац хьуна. ومن فوض الأمر إليه نجاه. Деле белла-кх аса сайн болх, я АллахӀ Дела, орца валахь со аьлла, и болх Деле ахь дӀабеллачу Дала хьалха и воккхур ву хьуна. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Мила валахь, шена тӀе болх биллинарг мила валахь, боху Дала. Кхин цхьанне тӀе а ца, шена, цхьа а бахьанаш тӀе а ца буьллу, цхьанне тӀе а ца буьллу, шена доггах цӀеначу дагца шена тӀе болх биллинарг, ша кхачаме ву шуна ца боху. Цуьнан цхьа а хӀума оьшуш дац шуна. Цуьнан цхьа а хӀума оьшуш дац шуна, и кӀелхьарваккха. Ша кхачаме ву цуьнан. Ша кӀелхьарваккхур ву, ша ларвийр ву сан. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Мила валахь шена тӀе болх биллинарг, ша цуьнан кхачо йийр ю хьуна. إن الله بالغ أمره. Бакъдолуш, шех кхоьруш хила волуш волниг, шена тӀе болх биллина хила волуш волниг, ша и шен лай а, цуьнан лууш долчун кхаьча а вийр ву хьуна. قد جعل الله لكل شيء قدرا. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала шена тӀе болх билла боху, шега деха а деха боху, тӀаккха ша и лай ларвийр ву, кӀелхьарвоккхур ву ша боху. ТӀаккха хаттар кхоллало, и кӀант шозза кӀелхьарваьлча оцу паччахьах. Шозза кӀелхьарваьлча, юха а ван а веана иза, паччахьна тӀе хӀунда веана иза? Хьан кӀелхьарваьлла, дӀаваха йиш йолуш ма вара иза? Эча кӀелхьарваьлча дӀа а вахана, кхечу махка дӀаваха йиш йолуш ма вара иза? Юха хӀунда веана иза? Оха хаттар ду иза тӀаккха. الغلام لا يريد النجاة بنفسه. И гӀулам, и кӀант, ша шен дегӀ кӀелхьардаккха гӀерташ вац хӀинца. Цуьнан тӀом кхечухьа бу хӀинца. ХӀинца ша Дела ву бохуш волуш паччахь, цуьнан паччахьалла догӀу гӀерташ ву иза. И Дела ву бохуш, цуьнан Ӏибадат деш хила бохуш болу и нах а Дела цхьаъ варе сехьа баха гӀерташ ву иза, кхин Ӏалашо ю цуьнан. Шен дегӀ кӀелхьардаккха гӀерташ вац иза. Цундела веана иза шозлагӀа юха. И уммат кӀелхьардаккха гӀерташ ву иза, дин, къам кӀелхьардаккха гӀерташ ву иза. Дела цхьаъ вара, и тавхьид а эцу махкахь и чӀагӀъян лаьаш ву иза, ша Дела ву бохуш хила волуш волу и паччахь хӀаллакьхила лаьаш ву, цундела юха веана ву иза. Ткъа эцу паччахьо сиха дуьххьара дуьйна а тоьхна, вукхеран санна корта а баьккхина, и хӀаллак хӀунда ца вира аьлча, вай ма-аллара, нахана дукха везаш вара иза, цундела и велла дацара цуьнан, цундела цӀа до лом тӀе а баьккхина чукхоссийта хьажий иза, цӀа хи чу вахийта хьажий иза, тӀаккха цуьнан хаа гӀуллакх ца хилла цуьнан. ТӀаккха эцу кӀанта боху тӀаккха тӀаьххьара: иштта ахь, иштта дӀавуьгуш, схьавуьгуш, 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 хьуна ша велур вац. Ша аьлларг ахь ца дахь, хьуна ша велур вац хьуна боху. ТӀаккха оцу паччахьо боху тӀаккха вай, хӀара вен лаьаш ма ву иза. Ткъа хӀун дан деза ша? Оцу кӀанта тӀаккха дуьйцу-кх вай, дукха дийцарехь ма-дийццара, шен Ӏад хьа а эций, шен Ӏодах пха хьа а эций, ша берриге нах хьа а гулбай, ша дӀа а вехкий, нахана гайта а гойтуш, ахь шен Ӏодах пха тохахь, тӀаккха бен шена хьо велур ву, хьуна ша велур вац хьуна боху цо. ТӀаккха хьовсалаш. استجاب الملك لأوامر الغلام استجابة الضعيف المضطر إلى أن يتخلص منه. Ша Дела ву бохуш волу паччахь, эцу нахана хьалха и Дела ца хилар, цуьнгахь цхьа а хӀума а ца хилар, цуьнан гӀорасиз хилар гучудаьккхина кхоккхахь эцу кӀанта, эцу хӀуманца цхьаьна. Оцу кӀанто бохучунна жоп делира цо, цо бохург дира цо. ХӀунда аьлча кхин цхьана а агӀор ца вело цунна иза, Дала кӀелхьарвоккху иза. Цундела шен гӀорасиз хилар гучудаьккхира цо массарна а. Иштта оцу хьолехь болуш и нах а, и белхан тергам беш Ӏаш болуш, и ша Дела ву бохуш волуш паччахь гӀопал хилла, цуьнан эскар гӀопал хилла, оцу агӀор дӀадирзина лаьтташ а долуш, Делан лаамца и дерриге а къам кхийтира, и шайн Дела ву бохуш волуш паччахь и Дела ца хилар, цуьнан карахь цхьа а хӀума ца хилар, и гӀорасиз шаьш санна адам хилар, баккъала а волуш волу Дела оцу жима кӀанта кхайкхош верг хилар билгалдолу цо. Оцу адаман, дерриге а адам тӀаккха Дела цхьаъ варе доьрзу-кх. Муха хета шуна? Со цхьаъ бен ма вац. Ас цхьаьна динчуьнца хӀун хир ду бохуш хила йолуш ойла даимана дӀаяккха. Цхьана замангахь рахӀибан тӀелелаш, цхьана замангахь сахьир, сихьрил Ӏамо тӀелелаш хила волуш волу кӀант, АллахӀ Дала цуьнга цхьана кӀантехула ша Дела ву бохуш хила волуш волу паччахь хӀаллакво шуна хӀинца. И тхан Дела ву бохуш хила долуш дерриге къам, ширке эгна хила долуш дерриге къам а Дела цхьаъ варе деза. Цундела цхьаъ кӀезиг вац хьуна, нагахь санна цуьнан нийят доккха делахь а, иза шорта ду иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела ву цуьнца. العاقبة للمتقين. ТӀаьхьо йи, да, цхьа хан яллалц зуламхойша, тӀаккха ФирӀавнара санна болуш болу нах зуламаш до, нах хьийзабо, массо а ма до, делахь кхунна тӀаьхье муха хуьлу аьлча, зуламхой тӀаьхье хила ца хуьлу, гайна ца йоьду иза. Дала шех цхьа хан тӀе кхаьчча зуламаш деш буьтуш, шен хан тӀе ма кхаьччинехь цамгаршций, кхидолчуьнций, цхьа бахьанашций хӀаллакбо Дала зуламхой. Адамашна зулам деш хила болуш ма даиманна бина буш хила. Цундела тӀаьхье хьанна юьсу? ТӀаьхье дера юьсу бакъонна тӀехь болчеран. Делах кхоьруш хила болуш болчарна. Цаьргахь ю тӀаьхье. Гой шуна, الصبي الذي أراده الملك ساحرا, дуьххьара оцу паччахьана шен ваша волу сахьир къанвелла хӀинца, шен кхин жиманиг кечван веза ша аьлла, шен уллехь шен паччахьалла лело, нахана тӀехь бозбанчаллаш лело, тӀаккха шена керла сахьир кхио гӀерташ хила волуш волу паччахь, оцу сахьирех АллахӀ Дала да Ӏийвина-кх. И сахьир ван кечвина хила волуш волу кӀентах Дала, оцу ша Дела ву бохуш хила волуш оцу паччахьна моьтту, цуьнан луъург деш вац и Дела. Дала оцу хӀокхо шен сахьир кечвеш хила волуш волу кӀентах, хӀокхунна паччахьалла а догӀош хила волуш волу да Ӏийво-кх. ХӀокхунна къам Дела цхьаъ варна тӀехь нисдеш хила волуш волу да Ӏийвеш ву. Цундела АллахӀан къайленаш яккхий ю хӀара, бусалба вежарий. Вайна ца хаьа иза. Вайна вай хьагуш дерг дан, ну, ма ца хаьа. Амма АллахӀ Дела билгалдерг хӀун ду? Дала шен дин тесна дуьтуш ца хилар. Дала шен дин тесна дуьтуш ца хилар, шен гергара нах тесна буьтуш ца хилар, и билгалдерг ду. أراده الملك لإضلال الناس. Нах тилба, царна тӀехь бозбанчаллаш лелада а лаьаш, цунах сахьир ван гӀиртина хила волуш ву хӀара. صار, и хилира хьуна, سببا لهدايتهم, дерриге къам нисдан бахьана хилира хьуна и кӀант. Иштта кӀант вара хьуна иза, الذي أراده الملك ليثبت أركان ملكه, шен паччахьалла сацо а, иштта а цуьнан везна хила волуш волу АллахӀ Дала оцу кӀантехула هز ملكه, цуьнан мулк АллахӀ Дала дегийра хьуна оцу кӀентан беркатца. ТӀаккха АллахӀ Дала и ша а хӀаллаквира хьуна, цуьнан паччахьалла а хӀаллакдира хьуна, АллахӀ Дала оцу ша Дела ву бохуш волу оцу паччахьо ширке эгна хила долуш долу дерриге и къам а АллахӀ Дала оцу кӀантаца нисдира хьуна. Цундела вай кара хӀума ма дац, тӀаккха вай кӀезиг ма ду, тӀаккха со цхьаъ бен ма вац, ас дийцинчу хӀун хир ду бохуш хила йолуш ю, ойланаш дӀаяхьа йиш ю. АллахӀ шена лаахь, хьо цхьаъ бен вацахь а, хьо дуьнен чохь, АллахӀ шена лаахь хьоьгахула а, и дерриге адам хьалха хийца йиш йолуш ву АллахӀ Дела. ХӀунда аьлча вай дегнаш карахь дерг, вай ойланаш карахь ерг, вай ойланаш керчош верг АллахӀ Дела ву. Кхетий вай? Коьртаниг хӀун ду? ТӀаккха иштта оцу юккъе хьахаделча кхин цхьа хӀума ду, доӀа ца дахь вай карахь хӀума дац. Вай хьан карахь доӀа далахь хьуна кхин хӀун оьшу, субхьаналлахӀ. И ши куьг хьа а айбина, и Дела цхьаъ веш хьо а волуш, и доӀа дан хьо бусалба хилча, и дегӀ, и Дела хьан хилча, хьуна кхин хӀун оьшу, хьо кхин хӀун ницкъ беза хьуна? Цундела иза а мегар долуш хӀума дац, доӀа доцург вай карахь хӀума дац. И цхьа гуттар а цхьа дӀаваьлла, цхьа массо а дог дина, цхьа гӀийлачу дерг хӀума ду иза. ДоӀа дан йиш йолуш хьо валахь, АллахӀ Дала ахь дехначун жоп лур ду, нагахь санна ахь доггах дехахь. Цундела доӀанаш дан деза, тӀаккха бусалбачу наха къаьсттина хӀунда ахьа, дӀадогӀуш дан дуккха хан яра иза, вай Филистинехь болуш хила болуш болу бусалба вежарий, йижарий, кегий бераш, мацалла, хьагалла дойуш, хӀинца шайн цӀа бомбанаш тӀеэттина мад бина, хӀинца биснарш мацалла бойуш. Цаьрга меттиг схьаяккхархьама, массо а церан мел йолу гӀала, шахьар мел йолу-м йогӀийна. И царна дуьхьал леташ бу бохуш берш, я цхьа гуш бац уьш, я цхьа хезаш бац уьш, я цхьа дӀахӀоьттина тухуш гойтуш бац, цхьа хӀума дац. Цхьа совместно цхьа кӀур дӀабоьдуш бу цигахь, и латта хьадаккхархьама. ямарт нах буй, Дала хӀаллакбойла ямарт нах даимана. О исламан ямарт мел хилларш АллахӀ Дала хӀаллакбойла уьш. ТӀаккха иза гонахьа болуш болу инзаре дукха. ТӀаккха эца Ӏаьрбойн пачхьалкхаш ю. Эца пачхьалкхашкахь болу паччахьнаш эца жуьгтийн нах бу. Цара цу дехьа таг ца валий, цехьа таг ца валий. Церан массеран эскарш ду, 100 Израиль йогӀу яла эскарш ду церан. Делахь и эскарш цара мостагӀчун кечдина дац. Иза шайн къам шайна дуьхьал далахьа, шайн къоман, шайн къам де, шайна дуьхьал вен верг де кечдина ду и эскарш. АллахӀ Дала ша цхьа къинхетам бина. АллахӀ Дала нагахь санна, хьан бох хийца ца хийцахьа, чӀогӀа гӀийла хьал ду оха умматехь бусулба вежарий. Цундела уггар кӀеззиг вай хӀун дан деза аьлча, хӀора доӀанехь, я АллахӀ, бусулба нехан хьал хийцахьара ахь. Я АллахӀ, бусулба дин толадахьара ахь. Я АллахӀ, даьӀахкаллица, гӀийлаллица, мацаллица, хьагаллица, сийсазалла ялийна хир болуш тхан бусулба вежаршна гӀо дахьара ахь, я АллахӀ, орца валахьара ахь бохуш нагахь санна, и доӀа хьо деш вацахь, валлахӀи, суна ца хаьа, хьо умматех вац хьо. ЧӀогӀа гӀийла ю хьоьга хьега. Оьцулний хьан бала хьан бацахь. Цундела цхьа сужуд, цхьа доӀа тахана доллучохь дац шуна вай, АллахӀ Деле царна орца доьхучу совцийш йолуш дац. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу баланах хьалха бохуьйтуш, сийлахьволу АллахӀ Дела орца волийла церан. Цундела доӀа дар бен вай кара хӀума дац бохуш хила долуш долу хӀума дуй? И чӀогӀа гӀийла ойла ю, нийса ойла яц иза. ДоӀа ду-кх вай карахь. Вай карахь уггар лакхара герз ду шуна. ХӀунда аьлча массо а тӀе а хӀоьттина, массо а га а гуш, цхьа нах зе а зуьйш, собарций, шайн ийманций, шайгахь долуш долу хьолаций цхьа нах зе а зуьйш Ӏаш, АллахӀ Дела ма ву, массо а гуш Ӏаш ма ву иза. АллахӀан лаа ма лиънехь, массо а хийцалур долуш, Делан къайле ю тахана цхьана нахана заьӀапалла латтаяр, цхьана нахегахь шорта хьолаш а делла, тӀаккха уьш иштта битар, и ша ерриге а Делан къайленаш ю уьш. Шен хан тӀе ма кхаьччинехь АллахӀ Дала Ӏункар бертал догӀу вешан, Ӏункар бертал а тоьхна, кхин дӀа а тухур ву. АллахӀ Дала собаре хилалаш, АллахӀ Дала уьзуш айба а ойбур бу, царна толам лур бу, сийлахьволчу АллахӀ Дала толадойла кхара шен дин, сийлахьволчу АллахӀ Дала бусулба нах самабохийла, сийлахьволчу АллахӀ Дала, валлахӀи, тахана жима делха дезаш, дуккха делха дезаш цхьаъ, шен нагахь санна ша хӀокху умматах а валахь, ша бусулба а валахь, ша Дела цхьаъ вина, элча бакъ вина валахь, валлахӀи, тахана доьлучохь а, сакъоьручохь а, дезачохь а дац шуна вай хьал. Хаза нехан санна доӀанаш дан дезаш, Деле царна орца деха дезаш, Далла Ӏибадаташ а деш, доӀанаш дан дезаш хьал ду шуна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен дикачу, цӀеначу лайшах дойла вай. Цул тӀаьхьа